My people, we don come back with another tori. Welcome back, everyone. Greetings from Global Gist to you all. Good morning, good afternoon, and good evening. I greet you according to your own time. Yes, so my people, they say wahala don tie two wrapper, abi wear a trouser with blouse, e come still tie two wrapper, come wear coat on top of am. Na im just come dey happen now. Una don dey hear the stigma when e be say e come gum Nigerian Nollywood actresses, because say many of their names now don come outside as husband snatchers. My people, the one wey e just dey trend now for social media, na im be this one o. Before we go dive into the tori very well, my wonderful and amazing family wey e dey here, if you never subscribe to this platform, do well make you subscribe. When you subscribe, no forget to click the small icon bell so that anytime when you upload dey, na you go first catch up with am. Share the videos to friends and family. As the news dey go, my people, na so we take dey talk am. As e dey hot, we go dey bring am very sharp sharp for here. So my people, make we dive into the news as the matter dey go. Now, the one wey dey trend for social media, as all of una know, social media don catch am for fire. Gbos gbos gbos, na e just come dey happen right now because Mercy Aigbe don break record of husband snatcher. I no know whether una hear am well. This one no be the first one when e be say e don do, because say this one come happen, we come know say even that first one when e be say e come dey give Mercy Aigbe black black color for eye, abi na purple color. They say that one, she still snatch that one. Na im one write up come talk say, say na karma na im dey catch up with Mercy Aigbe, and now Mercy Aigbe don come do another big one when e dey. But another thing when e dey, my people, as we dey go into the news deeply, Mercy Aigbe come come out come talk say, e say this one no, this na that. Before I go really talk this place well, this matter, wetin make the matter come scatter, catch fire, e come dey blow hot hot hair for social media, wey make social media now don catch fire, don scatter finish. In fact, we no come fit even arrange am again, my people. Be say dem say the man when e be say he and Mercy Aigbe get kwanta, when e be say domestic violence come even enter that time, if una remember, 5 years ago, when e be say Mercy Aigbe come bring evidence of videos and pictures. If I remember very well, abeg make una correct me for the comment section. Mercy Aigbe come come out for social media, come cry and come outside say this man na wife knacker. Man when e be say e dey beat am for the wife. E say the man na a violent man. Say the man no dey make am see front and back for house. Say pretend na she dey pretend, dey cover up all this while say, but now she no fit pretend again o. Na im make am come cry come outside. Na so we take hear am 5 years ago. Now, if una remember, even the man sef, e marry last year, 2021. Now, the main hot pepper when e even dey for this matter, my people, when e dey shock everybody, when make everybody mouth come wide open for ground, be say, they say these two men, hey, hey, my people, the matter don catch fire again. They say these two men so, they say the two na friends. They say the two nobody. The man when e be say, before I go come, e really torchlight that place well again. This Mercy Aigbe ex-husband, e don cry, e don come blow another hair for social media. Say, e say wetin make him and Mercy Aigbe get am for kwanta wahala be say na this kind thing Mercy Aigbe dey do when the two dey for house. Say Mercy Aigbe, the two dey o, e say e still dey do kurukere waka. E say na this thing na im bring wahala. E say this one na the clear evidence say Mercy Aigbe dey and e dey sleep with, e dey do kurukere waka with husband friends. Because according to the news, so no be me talk am. The news say these two men, nobody, say they be friends. And Another one wey e be say e come catch fire again, wey e hot well well. Una know those pepper wey you eat am, nose go dey bring water, everywhere go dey drop water. And wey e be say e come make everybody nose and eye dey bring water. Dem say Mercy Aigbe with this new bobo, this new Obi wey e be say Mercy Aigbe knack come outside for social media for this January 2022. So wey make everywhere don catch fire so. Dem say Mercy Aigbe with the man wife na friend. And the story come dey keep am dey talk say Mercy Aigbe na be the cause. Now that man come leave him wife and three children, three grown-up children. Another news come dey talk am again say dem say na people like this Mercy Aigbe dem na dem dey spoil the Nollywood industry. So dey spoil the name of Nollywood, and na dem be the husband snatchers wey e dey for Nollywood. Another person come still come out come talk of, get one woman, the woman dey provoke now for social media, dey go say for Facebook. E say Stella Damasus, say na so Stella Damasus still snatch the Obi wey una don scatter now. You see how now this one we dey talk say karma o. When Doris, the friend wey Stella Damasus snatch that guy from, the lady name na Doris. All of them dey for the movie industry. When that one dey cry, nobody wan believe say Stella snatch am. Now everybody don believe, the thing don dey hot like pepper dey go because of wetin Mercy Aigbe come do. Now Mercy Aigbe don hide, my people. Now, before e come bring this man photo come outside say na e Obi, according to the news, December for here wey e never tey, dem say Mercy Aigbe don hide go marry another person husband. No be my matter, na for hear am o, na so the news dey talk am dey go. Hey, my people. Dem say Mercy Aigbe don hide go marry somebody husband secretly. People no know. Now when e be say Mercy Aigbe come celebrate the man come outside for birthday day, e come post am say this one na e Obi. Now everywhere say, eh? Now everybody come tear mouth open. Na there people wey e know people come talk say this man get wife. That say na people like Mercy Aigbe, when man with him wife just get problem, dem no go give the two people peace of mind make dem take settle. Dem go just grab the man, say the man don leave him wife, and the man never leave him wife. My people, na so the matter dey go. So the ex-husband now don come outside come blow the hot pepper, say na so Mercy Aigbe still snatch am from him former wife. That one now don marry according to the news, but e come outside when e see say this him friend come go marry Mercy Aigbe, e come let people know say na wetin Mercy Aigbe dey do when e dey with am, wey e cause their problem. Na so dem dey talk am dey go for the news. So my own for this matter, small wey I wan just talk say, why e be say some women like to dey take another person property? Something wey e don already, e don be already made. Why not go and made your own self? Yes, they go, all these Yahoo boys wey e get money, they full everywhere. Why una no carry one? Why, in fact, why una no go dey carry one? Why una be so una dey carry the one wey be say other women don brush up, don struggle with them, they don build life, they don get money. Na there una eye go dey. He wan talk say Mercy, according to the news, Mercy Aigbe wan talk say he and the man wife no be friend, and the man no get wife again. What a nonsense. Why will you? Because there is a picture I will put for you guys to see. Mercy Aigbe with this man, when Mercy Aigbe was with his ex-husband, Mercy Aigbe, this particular man, with this man wife, all of the four of them were in one photo, in one picture. They were all in one picture. How can you? At times, I wonder if people do not have shame anymore. This life, e be like say dog don lick some people eye, oh, my people. Dog don lick some people eye the way e dey go, so people no come get shame o. E carry am come outside now, say na e bobo be this, e even dey praise am. E come dey do pepper the gang for social media. As e post the man picture, na im make everywhere come scatter for Mercy Aigbe head. Women wey e dey snatch people husband, na wa for una, una no come get shame again. Anyway, karma wey you see so, e dey waka very slow, but by time, but gradually dey reach people domot. Yes, karma dey waka very, very small, but e dey waka with e own time, come go land for the domot where e suppose land, go come rest for there. You know, e go come rest for there. Go come rest for there. And one thing with all these men, okay, you think that now, because you don use cream rub your body, because Mercy Aigbe no be so e first yellow before. You don use organic cream rub your body, your body don dey yellow now, you wan be say the man no go leave you. It is well, they say sit down, look, na dog name. Karma, when you see so, e no dey leave anybody, anybody no fit escape karma. It's just matter of time. I pray, oh, Mercy Aigbe, that you are on the right track. I pray. So, guys, I will take my walk here. See you guys in my next G. Subscribe, like, and share. God bless you. Stay tuned. Bye.